Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Lima, 23 hari bulan 4 begulai enggau aku Bumawin. Menua Sarawak merambu deka ngena chara ti manah agi dikena mutarka isu penerima vaksin program betuchuk vaksin COVID-19 bangsa renggat kedua ti enda ulih digiga. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah kelebih agi orang ke udah tuai umur ke diau di ulu sungai ti nadai ngebuan aplikasi MySejahtera laban ti nadai kena bungkur arus penyambung. Kerajaan Negeri Sarawak akan mencadang kepada Kuala Lumpur supaya kita nak mengatur sistem ala Sarawak kerana keadaan di Sarawak lebih susah. Misalnya kalau kita as we move to the interior, then this issue will be becoming more and more serious. Datuk Amar Douglas Uggah ke mega Chairman Komiti Penyangga Penusah Menua JPBN Sarawak mansut ke jaku tu ba pengarang berita udah tengah bas program betuchuk vaksin COVID-19 bangsa renggat kedua bagi menua Kuching ke diatur Stadium Perpaduan Petra Jaya, Kuching. Sebagi ari langgur ti deka dikenatai ianya ngeluarkan rintai nama temu janji ngau tumu ngagai penerima ke register ngena cara manual ba Opis Residen ngau Opis Pelilih Menua. Tu berguna benar dikena ngemudahkan pengawa ngiga bala penerima ngambil sidak tu ulih datai ba hari ke udah ditetapkan. Naka ke diatu lebih 600 ikut orang di Sarawak register ngena cara manual ke alai sebagi ari penyampaunya sidak ke diau ba menua pesisir. Apin lama ke udah lebih 80 ikut penerima di bagi menua Kapit ngau 72 ikut penerima di Sibu enda ulih digiga ngau enda datai ba hari ke udah ditetapkan. Berbangunnya Perintah Besai udah ngemendarkan peminta Perintah Menua Sarawak ti deka meli kediri vaksin COVID-19 ke guna orang di menua tumpu. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas ke mega Chairman Komiti Penyangga Penusah Menua JPBN Sarawak madah pemintanya dikemendarkan udah ia bertemu dengan Menteri ke nguasa program betuchuk vaksin COVID-19 bangsa Khairy Jamaluddin di Putrajaya Apin Lama ke udah. Tegalnya Datuk Amar Douglas madah keraban penyanding penemu COVID-19 Sarawak SCOVAC udah diberi tanggungjawab mengatur aum ngau pemekal vaksin pasal perkaranya. Kena 18 bulan 3 tu kemari, Datuk Amar Douglas madah ke menua Sarawak udah ngajung surat ngagai Perintah Besai pasal niat Sarawak ti deka meli kediri vaksinnya ke guna orang di menua tu. Fasa kedua ini adalah Lebih 500 ikut orang di pelilih menua bagi Sri Aman dekat nerima tujuh vaksin COVID-19 renggat kedua berengkah saritu. Dua itik palandur merit tujuh vaksin megak bisa dibuka ianya Dewan Suara Sri Aman ngau di Hospital Sri Aman. Penerang ke sili agi bekaul ngau tu kita begulai ngau pengarah berita kami di Sri Aman, Rosita Ampuang. Terima kasih jadi kesar itu berengkah mai pengawak meri tucuk vaksin renggat ti kedua ke bagi menua Sri Aman jadi ke bagi menua Sri Aman dua itik palan udah dipilih dua meri tucuk vaksin ianya di Dewan Suara ke Nur aku berjakuk ke sari itu lalu palan ti kedua ianya buat Hospital Sri Aman Tumpu. Jadi lebuh aku ke bisi berandau ngau pemesai hari Upis Pengerai ke bagi menua Sri Aman ianya Dr. Euprasia Bari yang madah ke renggat ti ke kedua tu bisi 500 lebih lah sidak ke dekat nerima tucuk vaksin ke berengkah sari tu nyentuk ngagai di pelabak ke nyentuk ngagai hari satu tu ila. Jadi nya sidak orang ke keterubah. Jadi ke seluruh bagi menua Sri Aman sidak ke nerima tucuk vaksin tu di pelabak ke lebih 30,000 ikut. Sidaknya ila dekat nerima berenggat-renggat lah sidak tu ukai ke sekali sekaligus dalam tempoh seminggu atau 2-3 hari. Jadi seninjak nar aku bisi bertemu ngau siku hari ketua masyarakat kita di Sri Aman itu ke udah nerima tucuk vaksin nya ukai rebukai di kelala kita mega nya Temenggong Simeon Lawen nah. Jadi kan nanya ke asai hati nuan tu udah nerima tucuk vaksin lah Temenggong? Sebedau nerima tu macam-macam lah jako orang madah ke pedis, madah ke tau luput. Jadi baku asai tujuh biasalah nadai bisi nama-nama. Jadi bak kita ke rumah panjai anang irau. Utai tu ngubat kita bukan ngasuh kita pedis. Nyalai maya orang bertucuk register diri lah ke kita sama selamat. Jaga diri, jaga orang manyuk. Jadi aku meri saya terima kasih ngagai perintah ti udah meri peluang ke. Nerima dos keterubah iya lalu aku arapka semua kitai ulih nerima utai tu lalu mutuska covid 19. Terima kasih ke jaku tangkan nuan nya tadi Temenggung. Nyadi bunyi bekenya ke munyi ke jaku tangkan ari Temenggung Simeon Lawin iya arapka kitai ke bisi ati agi irau lalu nerima tuchuk vaksin tu anang irau munyi ku iya enda pedis. Iya nya patut kitai nerima nya ngambika kena kitai nyaga kitai empu lalu nyaga orang bukai mega. Nyadi ke ke sehari tu berengkah sehari tu lalu deka diatur nyentuk ke pegila lusa tauka nyentuk ngagai hari Satu ni naka iya ulih diatur opis pengerai. Nyadi ke peda aku ke sehari tu semua nya pengawa sida tu bejalai enggau manah enggau mujur lalu kitai ngarapka mega semua pengawa sida tu ke 2 3 hari tu ila deka mujur dipejalaika bala sida ari opis pengerai. Enggau nya naka tu ripot ari aku di Sri Aman lalu pulai baru ngagai kaban aku di studio RTM di Kuching. Terima kasih Rosita Ampung. Jadi kita neruska berita kitai tu. Komiti Penyangga Penusah Bagi Menua JPBB Serikai bejalaika program simulasi meri vaksin dikena nentuka program betuchuk vaksin Covid 19 bansa renggat kedua ba pelilih menua nya dipejalaika enggau lanchar kena 30 hari bulan 4 tu ila. JPBB Serikai ba sebengkah penerang madahka program simulasi tu dipejalaika pasukan petugas pelalian Covid 19 bagi menua enggau pelilih Serikai. 70 iku kepala enggau pengari kepala ba Opis Perintah Menua Sarawak enggau Perintah Besai bisi enggau masuk simulasi tu ke diatur ba Dewan Suarah Serikai. Licha enggau latih simulasi dikenataika Doktor Johnny Ling ari Opis Pengerai Bagi Menua Serikai ke mega pengurus Palan Meri Vaksin, PPV, Dewan Suarah Serikai. Nitihka penerang ari JPBB Serikai madahka 2340 dos vaksin deka diberi ngagai penerima berengkah ari 30 hari bulan 4 tu pengelama 4 hari. Berebang nya orang di Serikai dipinta ngechik status temu janji nerima dos keterubah vaksin Covid 19 ba aplikasi MySejahtera. 5 iku orang kena kompaun ba sebengkah operasi matau prosedur operasi standard SOP Atur Minah Betagang ti Belebas PKPB khusus di Sibu sehari tu tadi. Sapit Kepala Menteri Sapit Kepala Polis Pelilih Sibu Superintenden Collin Babat madah sida 5 nya kena kompaun RM1,500 siku. Superintenden Collin Babat madah sida nya dikompaun ketegal nadai ngena sengkabung idung enggau mulut. Iya madah operasi matau nya patut dipejalaika enggau terit agi laban penyampau kes berampit bandur gawa di Bandar Sibu agi mayuh. Jadi saya memesan kepada pejabat-pejabat kerajaan termasuk swasta, walaupun anda berada di pejabat, anda harus dan wajib menggunakan pelitup muka ini sepanjang masa. Jika ingkar, anda melangkari Akta Perintah Kawalan Penyakit Berjangkit ini. Superintenden Collin mansutka jaku tu lebuh ti nyadi kepala ba operasi matau nya. Berebang nya, iya madahka Opis Residen Bagi Menua Sibu deka ngeluarka jaku tesau ti ngasuh nutup bilik pantry ba opis-opis perintah di Sibu. Kebuah alai pia laban nya siti ari pun igi penyakit Covid 19 berampit ba opis-opis perintah di Sibu. Siti langgur penemu deka ngaga palan bedaja bersepadu ba kandang Taman Tunku Miri udah dikenatai ngagai Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Kaban Kaunsil Negeri Adun Lambir, Ripin Lamat madah, langgur pengawa nya mega bisi dikenataika ngagai Opis Menteri Pemansang Orang Dagang Sarawak. Ripin Lamat madah langgur penemu nya digaga dikena nangkup peminta sosio-ekonomi mensia mayuh ti ngasaika penanggul ketegal pengekai Covid 19. Iya mega deka berandau enggau Opis Tanah enggau Sukat endur nentuka palan ti engkeman, strategik sereta mudah dilawa mensia mayuh. Iya mansutka jaku tu udah ti ngabas kandang palan bedaja ba Taman Tunku Miri udah ti nerima riput pasal 4 iku orang ke bedaja ba palan nya dikena kompaun ari Majlis Bandaraya Miri, MBM, ketegal bedaja enggau permit ti enda sah. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban ke lemai tu. Anang enda ingat register diri enggau ngambi tuchuk vaksin Covid 19 ba MySejahtera. Nyaga diri, nyaga semua orang. Nyadi enggau tu, aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.